ka 1 lakh ni sepan ka bang hani chok khana wa haipan bus kang thaga nyai ne bus gorte ta chai miro boba haira ko lukoro ta bulu jar tong boba hai ko lukoro ko to tabo program chana ne bagai hoi bulang ja ki budai aw haike ka anu kuloga best la jog la tola ka pon best kala ja belakan boni ha ham da dom khaye borok khanya jai beral kana ha ham da ha belakan jaga kering to ka bong best kala ja tai borok ungkulai to ka hadi kai kering nyai ne te kese pupuk jik bai boba hai rok ma tong belai tong thokota ka boba hai rok borok no ni TWF ni bisinti boba hai rok no ni jaga tiri tabuk to phas phaya ko phaitrap si ko aji aro busiro banga no mo to sa sang ni hai ma tong ta jin mo te kai sang ni hai ma tong mo aw hai jeng ka bo ne to khonsa sini bukung nai sa sagra de boba hai rok ma tong tino jaga sa pa Tingi sopai ko belai no khakong kha ak borok ko bang mano gei obo ko buba grani wa last 15 khani choba joko ya pressure lai ja kha khono joko ka play ni ba khana joko ka pal ba sa ka himi mang nai himi aw ke boba tini to 1 lakh ni sepan ka bang khanya hini to sing bui bo sai tong no an pore ka kai boba karane pot thom lai buma borok lu kutum oba hai no mu thang pol yang ga oba hai obo kaisa kini lai buma wa khijak nai hini joko ni pakhawa no mui ko tongjak nai sigi sigi wa kusung kusung tongjori khangai obo kam ni hemale opportunity la bo songi puya bai khak ke puya ni choba hani joko ya puisa lai ja ani mong nai shage bor ma hambai bela kana hambai da hai ka bus kang chung purna chai tong nai abo yang ba ka bang la borok tabu sense khajai tong kha uklok rok nai ga bus gorotoi man ka ka go goi nanyai lukurok ni bagai bus jorotoi safety klai sai sai ke jai jai ke nai phenya ni bagai sai sai ke jai jai ke tong na ni bagai nai tong ni choyo Koktama Express media ta khuk song no sing tini oro chini kaisa mass gathering mani sini o mass gathering kai saratir pra tei kaisa YTF TWF ti pra motha obo haikeno sini tini saratir pra ganangai sini asa khlayo nogo kaisipon tonglak joton phaisok pai bainai tinoro lama Chandrapur jora krengnai yang hingkai engko jora Bottola yang hingkai Gurkha Bosti jora obo haingnai chinoro mat bisingo jechak mani bara obo haikeno chinoro tini kebang makai ingnai chini obo kaisa tirparani ba bishoy itihas kaisa salamjangnai obo tini chini o itihas ni bisingtuno chini je manthai chini je manthai no sing o bisingtuno chung manai chini manthai hingkai Greater Tripura Land o Greater Tripura Land dimantui chini tini obo kaisa ayang Delhi ba kubni desh rogo ba chini ayang hayong hakotoni bororok obo naino ba nasigino nukmani bisingtui chini Greater Tripura Land ni dimano success khaina bagino sing tini obo bubagrani teidulmung bai kaisa awoi mung khlaijak tongo oboni bagino belai khai bubagrano ani khulumung yak pharo bubagrano khulumka o awoi mung bisingtui chung chini dopharok kuluk tongmani no chini dopharok ungkoi tongmani no chini je manthai chini hakamai tongmani ha manthai chini je manthai choktai jotono chung obisitin manan hine ani asa bisas narugo obotino ani tinini kok obon ani kasamu jotono phai kaham krengkhai o mas gathering go phai manjak phai teisa kaham krengkhai thangai janjan logo thang sogina nung thon ani obono kaisa ishor bhagwan thani awai mung badi ai mung tong hambai